สวัสดีค่ะ Welcome to Topic 7 Gastronomy Tourism in Unit of Impact of Gastronomy Tourism. In this part, you will learn about the economic impact of gastronomy tourism in terms of positive and negative impact. Like we mentioned before, a lot of tourists that traveling to the local area for gastronomy experiences, there will be a lot of advantages and also disadvantages to the local area. Let's go see what are the impacts. Positive impacts. Gastronomy tourism is one of the major reasons that can generate a lot of revenue to a country. Revenue. Food is the top reason of tourists for visiting foreign countries or any places. As a result, food is the second tourists' most spending items. Therefore, this creates a lot of startup food business in the industry. In 2016, Thai restaurant industry overview, and in 2017, there are 12,630 new entries as juristic person, which is 9% increase from 2016. Also, several sectors and people would gain more income from gastronomy tourism, such as farmer, fishermen, suppliers, distributors, food service businesses, and their staff. Commercial activities. In addition to that, gastronomy tourism also generates commercial activities. The high number of tourists with high demands encourage new food businesses from small to large scale to support tourist demands. The business owners develop new innovative product and broaden product line to persuade tourists and to compete among businesses in the area. Also, other related businesses such as accommodation, travel agents, transportation, souvenir, and daily life items will have a lot of new entrants, and all will need to develop their product to gain more income and benefits from this kind of tourism. Employment. Consequently, not only the new business owners increase, but these owners need manpower to complete the work. Then this will generate employment to fulfill the operation and to support the increasing customers' demand. Local linkages increase. Importantly, local network will be increased as more local product used to produce tourist experience of authentic taste of local food. ผลกระทบเชิงบวกนะคะก็คือด้านเศรษฐกิจนะคะก็จะช่วยทำให้ท้องถิ่นมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพนะคะแล้วก็มีการช่วยทำให้เกิดการจ้างงานนะคะการที่ทำให้มีชื่อเสียงระดับโลกนะคะก็ทำให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่มากแล้วก็การค้าขายจำหน่ายอาหารในพื้นที่ก็เพิ่มมากขึ้นนะคะการท่องเที่ยวเชิงอาหารนะคะมองได้ว่าเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่จะใช้ในการให้ชุมชนสามารถจับผลิตเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชนได้นะคะเกษตรกรต่างๆเนี่ยผลิตผลผลิตทางด้านการเกษตรที่มีคุณค่า Negative impacts. However, like a coin, there are two sides of impacts from gastronomy tourism. There are several negative impacts of gastronomy tourism in economic terms. Costs. For example, with a high volume of gastronomy tourists, there would be some costs of provision of tourism product or services to provide convenience to tourists. Then, some costs of these items or fee can be charged from local people, like entry fee. Also, the authorized department may need to organize budget for maintaining the cleanliness and build some facilities in tourist destinations. Next is expensive items in destination areas. This impact may occur from high demand of tourists who have high spending power. Then sellers might set up the higher price than the normal price. Fluctuated economic. Another impact is fluctuated economic from seasonality, as there would be high season and low season of tourists visiting Thailand. During low season, less tourists
Some businesses might reduce number of employees or order less ingredients. คุณภาพราคานะคะก็ไม่ได้แพงนะคะสมเหตุสมผลกับคุณภาพอาหารนะคะอาหารเราจะสดใหม่นะคะแล้วก็มีวิธีการปรุงรสชาติที่เน้นคุณภาพกว่าที่อื่นนะคะราคาไม่แพงเนื่องจากว่าสตรีทฟู้ดเรานี่ไม่ได้มีการเสียค่าเช่าหรือว่าอะไรนะคะก็ไม่ต้องผู้บริโภคไม่ต้องกลัวว่าราคาจะแพงกว่าที่อื่นนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านทรงส่งเสริมในเรื่องของการเกษตรผสมผสานการบริหารจัดการสวนเกษตรสวนที่เรามีอยู่นี่ก็จะเป็นลักษณะของสวนผสมคือเราจะมีพืชที่ทั้งจะมีผลผลิตตลอดทั้งปีแล้วก็มีผลผลิตเป็นรายปีแล้วก็พืชที่เป็นพืชใช้สอยเกษตรกรก็สามารถจะมาร้อยเรียงนักท่องเที่ยวที่มาหรือคนที่มาเนี่ยก็จะทราบแล้วก็เข้าใจถึงเรื่องของซีซันเรื่องของกระบวนการผลิตต่างๆนี้นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังส่งเสริมในเรื่องของการลดความเสี่ยงอย่างไรอย่างเช่นเรื่องของการบริหารจัดการวัตถุดิบยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องของน้ำตาลมะพร้าวนะคะเราใช้เกษตรกรเนี่ยที่เขาจะเก็บผลผลิตได้ตลอดทั้งปีทีนี้การตลาดมันก็ไม่แน่นอนการผลิตนี้ไม่แน่นอนบางครั้งมีน้ำตาลมากบางครั้งมีน้ำตาลน้อยช่วงที่มีน้ำตาลมากเนี่ยบางครั้งเกษตรกรไม่สามารถจะขายได้หมดเองเนี่ยเราก็นำเสนอผลผลิตใหม่ๆผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเช่นเรื่องของน้ำส้มสายชูหมักจากน้ำหวานดอกมะพร้าวน้ำส้มสายชูหมักเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นสุขภาพแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากเราก็สร้างกระบวนการรับรู้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์สุขภาพแล้วกระบวนการผลิตง่ายมากคือเราสามารถจะนำน้ำตาลใสที่มีอยู่เนี่ยมาหมักแล้วก็เป็นผลผลิตได้เลยก็สามารถจะบริหารจัดการผลผลิตมีทางเลือกให้กับเกษตรกรนอกจากถ้าเขามีเตาตาลเขาทำเคี่ยวน้ำตาลแล้วเนี่ยเขาอาจจะทำน้ำส้มสายชูหมักเพื่อที่จะสร้างมูลค่าให้กับผลผลิตนี้ตลอด